The Greeks come out tops. We all are the ancient Greeks a lot. Abstract geometry, engineering, astronomy, and logic. Anaximander of Miletus gave us the water clock or clepsydra that kept track of short periods of time. Anaximander invented the gnomon on the sundial. Pythagoras of Samos, 6th century, was a mathematician par excellence, a philosopher, inventor, and a great musician anaxorus of klazomenae uh, born about 500 bce was a natural philosopher and a scientist a hippocrates of cosmo uh, was the father of uh, medicine aristotle of stagira 384 322 bce uh, formulated various and many other concepts he says and stated that the earth must be a globe Plus many, many more. Thus, in the areas of philosophy, art, and architecture, maths and science, it is to Greece we must turn to. Or, this is a Hamiti Hebrew ethics presentation by priest, teacher, rabbi L. M. Dumiso. Welcome, brothers and sisters. Life spirit of Amen. Spirit is power. Uh, we have here uh, greek philosopher athals who is regarded as the first philosopher the first philosopher is this correct where the greek's great original uh, thinkers, lived in the city of milettas in ionia now western take according to herodotus he was of phoenician descent Regarded as the first philosopher in the Greek tradition, was he indeed a great and original thinker? How did Theos become the father of science? Was Theos an original thinker? There are many other writers who today have come up and proved beyond any reasonable doubt that this was not correct or this is not a very correct position. We give here a book on your left there of G.S. Kick and J.A.E. Raven, the are philosophers. We take a page here and quote from a critical histo history with a selection of texts: G.S. Kick and J.E. Raven and M. schofield Our own Theos, especially, it became a symbol for ingenuity of a mathematical and geometrical kind. The main tales having first Came to Egypt, transferred this study of geometry to Greece. We have a problem there because Thales, when he came to Egypt, he was able, using mathematical formula, to measure the height of the Great Pyramid, and he, you can see there the mathematics there where he used the law of proportion and the plumb line and put an upright and then uses the shadow and. Uh, the angle a is in the midday some inclination to the horizon and is therefore the same for both triangles so this is what thells is reputed to have h uh, come up with let us think a little bit but the pyramid was already existing and the pyramid was not in greece who is more intelligent than the builder of the pyramid or thals who measured it afterwards let us say this african ancestors in antiquity built the great pyramid and all other astronomical structures found across the whole earth theo's doctrine of water his most famous lesson was his doctrine about water that it was the first principle he claimed that water was the origin of all things That from which all things emerge and to which all things return. Was this original? Did he think about this? Did he originate this idea? No. We live by what that which issues from his mouth. It is a hymn to Putah, who created the offerings for all the gods when he embodied himself as noon or nwa, the primary waters. lord of eternity the everlasting under his care he breathes out life for every one and guides the king to his great throne in his name king of the two lands you can see here putah the african ancestor he is the demage his knows as usual but heis the one who gave us the ideas that he learned from africans tails of milettars was a plysocratic uh, greek philosopher and mathematician phlomelatas in asia minor and is recarded as one of the great sages of greece many most notably aristoto regard him as the first philosopher in the g greek, greek tradition but we have already seen that he came to egypt aristotl reported that thalls hyposes that the originating principle of nature and the nature of matar was a single material substinc called water you can see there we have given you the symbol of water noir which he borrowed from ancient egypt this is thals ior his, his best thells are tempted to explain natural phenomena without reference to mythology this is not correct he has already done that in mathematic thils used geometry to coplet the height of the pyramid and the distance of ships from the shore we have already proved that the pyramid was already existing and that there was no pyramid in greece how then can he be saved he was brilliant he was smart thils also pregnited solar eclipsy of twenty eight five eight five b c e the hasian egyptians had uh, already charts which go into millions of years showing eclipses and positions of various stars theos instructed by thagoras to go to egypt to entertain himself as much as possible with the priests of memphis and diapolis it was from them that he had drawn all the knowledge which made him a sage and a scientist in the eyes of the masses yamlicas live of pathogras twelve proves that theos was not an original thinker but a good student so greek philosophy is uh, uh, repeated egyptian discoveries whenever you open a text book which says the greek sor and saw so discovered such and such remember this so called greek philosophy is a repeat of african discoveries western civilization is founded on what black ancestors discovered yes here is a pictogram or a picture of Science in ancient Egypt. You can see there is uh, a scientist, the great uh, Akinaton. And you can see there is a scribe, and there is the diagnostic uh, tools. And here is Chancellor Nakuti. He looks similar. If you want to know how uh, the priest, teacher, rabbi looks like, exactly, I look like this man. Is there proof of African philosophy? Yes, you can see the writings there. You can see here an African philosopher. years before the uh, uh, greeks ever walked the earth there is the script the egyptians describe the function of any spoken word as qasetive of events behind our individual reality this is quantum physics this is what is called self help this is what is popular today inacien egypt a sound of the spoken word and written were known to be alive or divine words or mejue nature shimmering with magical forces thus in everyday language and writing it was assumed words cross physical time to bring about activities in the unseen relem far unash o unis uh, decorated his tomb with hieroglyphics to assure his after life and subsequent arrival in heaven this proof the car Even if the offerings to his car would end, the hieroglyphics hidden in the total obscurity of the tomb contained enough inner power Sehem, to assure when or Yunus or felicity and perpetual life. Egyptian rituals were a unit of gestures and words. The latter were vibrations which opened the secret gates of the nether world or unseen realms, offerings of sound, voice offerings, and subtle bodies to dwells that world in the car. bah but ritual sketchers were a language too we know now that it's a language the two are raised hands the hieroglyph of car indicates the priest passing on of vital energy and the invitation of the date to dwell in the initiate this is what you can do in your imagination to bring about force you can see their acient staff of the government officer in time of men figt uh, dynasty ancient times they were already writing they were already inventors they were already h uh, doing a lot of uh, thinking african inventions the short list of ancient african inventions now called egyptian inventions nobody invented this it's only the black people that invented that three hundred sixty five calendar and lipier organized lebor surgical instrument cosmetics the plouh pepper blank ink ink pan shoes high heeled shoes condoms hair wegs hair weaves hair dry hair extension straighting comb make up hair cuts hair brush hair comb breath miants toothpast shaving prosthetics body parts solar calendar paved roads crocks both sun and water vase glass Perfume, wine, scissors, needle, the ramp, keys, levers, the chisel, dialogue, writing, astronomy, medicine, and government. Don't let them any fool you that they didn't do this. It was written by Paul O'Ryder. Here is what we must do today. We must train our kids daily that Greek thinkers borrowed from our black ancestors in Africa. I have given proof, adequate proof. let us start applied sciences all of us black people let us start to read applied sciences mats physics chemistry biology let us start to read these instead of fiction let's read these books the africanism of our ancestors must be in our blood let us cast away european christianity european islam european talmidic judaism and embrace our ancestral versions of the same subscribe to this channel And click the notice bell below to be informed of a new posts. Thank you and goodbye. Committee Hebrew Ethics, time to rebuild. Join us today, subscribe to our channel, uh, and also visit us on LiveSpiritOfAmenHem.com. Committee Hebrew Ethics, our mission propagating an alternative spiritual power source for black people.